Хөрмәтле тамашасылар, ә хәҙер һеҙҙең иғтибарығыҙға музыкаль ҡотлауҙар программаһын тәҡдим итәбеҙ. Һәм ҡотлау сәләмен тыңларға зәңгәр экрандар янына Мораҡ ауылында йәшәүсе Рәсүл Алтынғужа улы Ғафаровты саҡырабыҙ. Ошо йәмле май айында 50 йыл элек Тәүәкән ауылында ҡәҙерле тормош иптәшем, атайыбыҙ Рәсүл Алтынғужа улы Ғафаров донъяға килгән. Шакирә һәм Алтынғужа Ғафаровтар ғаиләһенең иң беренсе бала була ул. Тәүәкән ауылында 8 йыл уҡып, Стәрлетамаҡ совхоз техникумына уҡырға китә. Зоотехник һөнәрен үҙләштереп, тыуған колхозында эш башлай. Армия сафында хеҙмәт итеп ҡайтҡас, кире колхозда эшен дауам итә. Аҙаҡ Мәләүез ҡалаһында Себер тарафтарында эшләй. 1998 йылда Теләүмбәт ауылы ҡыҙы Гөлнара менән ғаилә ҡоралар. 2000 йылда тәүге ҡыҙҙары Илнара донъяға килгәс, Ҡыҙыл Маяк колхозында инженер булып эшен дауам итә. Аҙаҡ Йомағожа, Мораҡ янғын һүндереү частьтарында ун йылдан ашыу эшләй. Хәҙерге ваҡытта Себер тарафтарында эшләп йөрөй. Ҡәҙерлебеҙҙе ошо күркәм юбилей менән ихлас күңелдән ҡайнар ҡотлап, иң изге теләктәребеҙҙе еткергебеҙ килә. Ҡоростай ныҡлы һаулыҡ, ғаилә именлеге, шатлыҡ-ҡыуаныстарға бай яҡты көндәр теләйбеҙ. Туғандарыңдың, яҡындарыңдың, балаларыңдың изгелектәрен күреп йәшәргә яҙһын. Гел уңыштар, именлек һәм изгелектәр генә юлдаш булһын. Юбилейың менән тәбрикләйбеҙ, сәләмәтлек теләп иң элек. Һәр бер көнөң үтһен бәхет менән, йәшә шатлыҡтарға төрөнөп. Яҡты ҡояш һәр саҡ юлдаш булһын, шатлыҡ тойоп типһен йөрәгең, авырлыҡтар һине урап үтһен, ҡабул булһын һәрбер теләгең. Ҡотлау менән тормош иптәшең Гөлнара, ҡыҙҙарың Илнара һәм Гөлнәзирә, улдарың Рәсил һәм Денислам. Туған көнең синең, җан дусыкаем, Гомереңнең чәчкә чаклары. Теләкләрнең сиңа иң изгесе, Йөрәк түрләрендә ятканы. Чуер таштай чыдам, түземле бул, Тормыш күперләрен үткәндә, Җан сөйгәнең яннарыңда булсын, Язмыш йомгакларын сүткәндә. Чуер таштай чыдам, түземле бул, Тормыш күперләрен үткәндә, Җан сөйгәнең яннарыңда булсын, Язмыш йомгакларын сүткәндә. Бәхетләрнең телим бер-бер артлы, Шатлык нуры сирпеп килгәнен. Күзләреңнең гел балкуын телим, Елмайганын телим, көлгәнен. Чуер таштай чыдам, түземле бул, Тормыш күперләрен үткәндә, Җан сөйгәнең җаннарыңда булсын, Язмыш йомгакларын сүткәндә. Чуер таштай чыдам, түземле бул, Тормыш күперләрен үткәндә, Җан сөйгәнең яннарыңда булсын, Язмыш йомгакларын сүткәндә. Озын гомерле бул, рәхәт яшә, Кайгы җиле сиңа тимәсен. Телләр теләкләрең кабул булсын, Өметләрең һич кем өзмәсен. Чуер таштай чыдам, түземле бул. Тормыш күперләрен үткәндә, җан сөйгәнең яннарыңда булсын. Язмыш йомгакларын сүткәндә, чуер таштай чыдам, түземле бул. Тормыш күперләрен үткәндә, җан сөйгәнең яннарыңда булсын. Язмыш йомгакларын сүткәндә. Җан сөйгәнең яннарыңда булсын. Язмыш йомгакларын сүткәндә.